Perciò un uomo qui è stava, perciò un uomo qui è stava. Beh... Io so già che tanto... Eccola ragazzi, la mamma nuova. Ma questo è CiccioGamer, frate, quello che domandava tu... Oh, la multipalla, questa è buona, eh. Jammo, jammo, tattica multipalla. Tu vai avanti, ti passo tutte le palle a rotta di collo, tu spari come un drago. Oh, pizza italiana, ci sa più a per culo quello. Oh, è la mappa nuova, è la mappa nuova! Eh, buongiorno, qui c'ho. Pizza italiana, signori, io lo sapevo che dove... Sono fortissimi! Occhio! M'hanno fatto con la multipalla, ragazzi, hanno lanciato 600 palle. Arrivo, passa, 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 passa... No, sta leffiando questa lobby, no, no, è spazioso, è spazioso. Vai sereno! Vai sereno, uno fatto! Stanno con il turbante, sta... Sereno, sereno! Non ce la faccio io, non riesco più a giocare ai miei videogiochi io, zi. Sono tutti troppo forti. Ragazzi, con calma, gli rompiamo il culo. Viglio, che ti stai a fare, i passaggi? Eh sì, serve per... Niente, niente, non puoi tirare... Niente, niente, non puoi tirare... Niente, niente, non puoi tirare... Alta a ste palle, Marzo! 5 pari, 5 pari, 5 pari... 5 pari, 5 pari, io l'ho fatto con l'atto. Game lo sto giocare malissimo. Perché sono già triggerato. Puccialo, puccialo, Marzo, puccialo! Arrivo, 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 arrivo. Tirata a lui, però, Riga! Ma perché? Tirata a lui, che stava a vera aria. Eh, l'ho visto, infatti io ho tirata, ma non... Oddio, scu... Next round! Arriva, arriva al centro, arriva al centro. Se volete, passatela... Vi passo le palle, vi passo le palle, vai! Bello! C'è, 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 c'è! Oh, basta, me la... Rotto il culo, rotto il culo, rotto il culo! Passo la palla! Arriva, me, non so da dove! Sono fatto, sono fatto! Tutto fatto! Bello, bello, bello! Oh, sta a passare la mostarda lì, fia! C'è arrivata, andata al bar, no? Mena, mena, ho facevo me la... Ma perché? Palla a sinistra, ma palla a sino a destra! Palla! Pesta, marzo, pesta! Te l'ho passata apposta! Palla, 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 palla! Mi sono innervatendo! Paffa, moca, che da scassat d'adatta! Ciao, Stetì! Bravi, Cristo! Ciao, Stetì! Ciao, Stetì! C'è questa intesa però, eh! La sento, la fillo! No, sto tiltadissimo! Se Giacomo mi fa tiltare tantissima! No, se Giacomo mi fa tiltare tantissima! No, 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 no! Lo odio! Lo odio! Divento J-Ron! Divento! Nick! Samu! Sì! Io ti giuro, voglio il trago, ma devono fare una versione VR! Mi devo spaccare la testa! Eccoli, eccoli! Che cazzo fanno? La pizza italiana! Vai, moca! Eh, è un figlio di troia, voglio! Ah, te la rigiocari, incoglionito! Regà, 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 mi stanno fottendo! Aiuto! No! No, triggerato! No! Va bene! Cambio bare, scambio bare, scambio bare! Ragazzi! Mi stanno chiamando! Sono Lisa Han! Marzote passo la palla, tira, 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 tira! Ma pizza italiana! Vai, vieni! È me! È me! È me! Mamma mia, voglio dire... Giammo, vieni qua, Giammo, mi vedi, vieni qua! Giammo, vieni qua! Ah, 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 ah! Oddio, impazzisco! Oddio, impazzisco! Oddio, impazzire! Go, go! Dai! Pizza italiana! Mi trincherai! Mi trincherai un cazzotto! Mico, grazie per il giro! Pronto! Pardù! Dietro! Di palla davanti! Oddio, si potrebbe godere! Guarda la travessa! Pestate, regalo! Io me la sto a passare! Me la passo! Pestate! Ah! Giammo, si attira così! Con la multiball! Un po' si goda! Ma nel muro mi ha rincuato la palla, ma... Ebbè, a dove andà? Ah! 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 Dietro, dietro, Giammo! Dietro, Giammo! Posso godere! Tirami, Giammo! Tirami! Tirami! Lascia bene! No, la travessa! No, regà, mi ha fatto... Mi è so addobbato! Mi è andata a finire dentro al buco del culo della mappa! Mi è andata a finire dentro al buco del culo della mappa! Tira! Bravo! Passo, passo! È pizza italiana! È pizza italiana! Vai! Fatti pizza italiana! Bello! BOOM! Mamma mia! Tisci fuori! Let's go! Hanno lanciato! Hanno lanciato! Ma dai! Ma come?! Occhio, occhio, un gabbiato, colpito, ti do una mano, eh, è stato, due andati, bravo Marto, bravo Marto, regà, tripla, let's go, Occhio, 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 guarda, guarda, guarda che l'ha salvato, guarda che l'ha voluto salvarsi, ma lo vediamo qua, eh, con calma, boi, scusate, facciamo palla, eh, palla, palla, bello, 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 eh, volevo pestarlo, l'hai deciso mentre lo stavo pestando, Marto, passa sta palla, che vuole, ah, ha tirato a me sto pazzo, occhio, occhio, bruttizzato a tirazione, grazie, mai prendere quello, mai fatto una, Mi è nato una grande mano, però Adesso, ah, lo sapevo Ah, c'ho gli occhi che mi si stanno a scrociare All'altro, grazie, mica, questa volta, grazie Uno fatto È 7'8, 7'8, 7'8, 7'8, 7'8, 8'8, 8'8, 8'8, 8'8'8, ufficio, passavo in po' le palle, per caso? Passavo in po' le palle Eh, grandi palla, quel è il passaggio di Cristal Vai Bravo Bravi Che cazzo abbiamo fatto Eh qui l'abbiamo Mamma mia Qui l'abbiamo outplayato Aggrediti malissimo Marzo, Marzo, gli favo male, sto arrivando Ma no Marzo, ma è Ammoldato, ha detto Maestro, evito pure di provare a faralla Uffito, qua Quattro Bello Guarda che palletta Ciro Ma sto figlio di puttana Eh ma sto figlio di puttana va al bar Qua dietro, qua dietro, qua dietro, fessatelo Dai dentro l'otto Guardate, guardate No, no, no L'ho lanciato io, l'ho lanciato io Dietro L'ho ingabbiato L'ho ingabbiato lo stupido Udira a giro Udira a giro Oh che bella quella palletta gabbia Marzo, passamela, passamela Cos'hai? No, Dio povero Aiuto, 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 aiuto Sì, marzo Bravo, marzo Oddio, che ho fatto Guarda che culo, guarda che culo Guarda che culo Ci siamo ingabbiati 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 Ma sono uno v-1 Bella, marzo Bravo, marzo No, dai, ma vaffanculo 10 10 che fai scappi bravo è una citazione di un film clai per quello bellissimo passate la se riuscite vai marzio fagli male fagli male fagli male passa sta palla passa sta palla si ce l'hai ok cazzo no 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 passa sta palla un piccio passa sta palla bello ho prendo io ho prendo io vai tira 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 a scampia a scampia ma non sono morto tipo una volta fattela rigiocare rincoglionito la multiball è rotta no no la multiball è rotta vi passo la palla andiamo pushiamoli vi passo la palla su 5 game dobbiamo stare in positivo però bravi giangheri e bot giangheri e bot giangheri e bot passate la palla se ci ha vedi 17 mesi alessandro grazie per i 13 finita qua da me mostruosi seratici eleganti quasi ufficio di passi palla vai perdone pesta lì come dei boom drago vieni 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 palla a te doppia palla ok perfetto perfetto ma siamo pieni di palle siamo pieni di palle siamo dei mille palle ben passi tutte ma vai passa tutto passa tutto brutto pazzo furioso maniaco Mamma mia ragazzi questi qua gli abbiamo tirato delle testate sui denti incredibili Stiamo ci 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 stiamo Stiamo vicini qua destra mi sa no dove in fondo in fondo venite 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 Uno lo lancialo uno lo lancialo Ma no ah ma hanno lanciato l'amico ma hanno lanciato l'amico buon intanto occhio Regà backdoor Vai tranquillo Vai tranquillo Eh ma non sono qua aspetta ti ci porto Ci sei? Si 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 Eh niente pensavo pusciassero Mamma mia ragazzi mi hanno chiavato dietro un angolino bruttissimo Giocatene un'altra Giocatene un'altra ancora L'altra ancora «Levazzo! Te va su «Levazzo». Danue l'uoto assist nel Duovato 2 è r염 squirebile Flammone injury Me li faccio tutti vecchio Ma vai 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 Stai tutti là ragazzi Devo chiudere qua Devo chiudere qua Devo chiudere qua Certo che la chiudiamo qui vecchio Certo che la chiudiamo lì Vai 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 Pesta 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 Tirate tutto Cristo Tirate tutto Mamma mia Precisa Perfetta Bella Elegante